Thank you. agütsüner. 323. Hymn number 323. 344, hymn number 344. Tanü asen fellowship nung tamangertem koika iba tekülemi aita lir nenok ajak Yisu Khrista tenüng nung pelashisa agizüker. Külemi longjemer külemba nung Tsüngremi asenok tanü moajang ta asenok ajaki sarasadem amentsü mezüngbuba ayongzüker. Tanü asen Associate Pastor Reverend Kika, Yinsem nung toki tendagi, Music Director Talimeren, Yongküm nung tendagi, asenok Youth Director Maong, Signal nung toki, aji tanü asenok ex-accountant pa indang tatembangbuba sentong lir, iba nungji toki tendagi. Nüngdaktem kar ni yamai asenok dang shisemer. October 24 nungi 26 tashi nung Youth Ministry ajanga Youth Fest akiyonga arudar, tanü sentong indi sentep nung Best of the Year 2025 sentong agia iba sentong tembangtsü. Khristar temoatsü lidakjang ta sarasadem nung yariti ta asenok ajak ayongzüker. Tanabuba nung, tanep Sunday School final tatidang akiogo, Christian Education Ministry asoshi sarasadem nung maneni yaritsü mepishir. Sunday School atemer saka child tekülem maneni agitsü ta Christian Education Ministry ajanga metetdaktsür. Anungji tsüburtemi tanurtem child tekülem sentepi maneni yoktsü asoshi mepishir. Tasembuba nung, tanü 26 October 2025 Christian Education Ministry a Sunday School Graduate Valedictory Day sentong lir, ajak agi tanurtem graduate 190 ti lir, asembaji aonungtsütsü nungi tenzüka, Smitham Fellowship nung iba sentong agitsü anungji, tsüburtemi iba sentong nung chirnurtem koik akidagi agitsüba lir, parnok asoshi sarasadem nung bilemtettsütsü aser temoatsü ngua kitettsü sarasademtsü asoshi mepishir. Kohima Ao Baptist Arogo nung Mrs. Rongsen Yangla Aier, Pastor, la nem ministerial license agütsüba sentong nung apa majanga yokba shilem agitsü Mr. N. M. Tatsüngimjen, Associate Pastor tua lir. Pa shilem agiba nung temoatsü tena kitettsü asoshi asenoki sarasadem nung yaridi. Pungububa, taruba amungnü ibaji November 5 asütsü combine sentong alitsü aser iba anogo World Sunday School Day sentong agitsü ajaki sarasadema ata iba nungji arua shilem agitsü asoshi ayongzüker. Terokbuba nung, ABAM Women Ministry ajanga ayonga 2025 küm tepiyong Ao arogotem ajak nung Chain of Prayer sentong akiyong arudar, asen taba 29 October nungi 18 November 2025 tashi asenok nem lemzükja lir, asübaji asenoki agitsüba lir. Anungji sarasadem onüktem shirnok nem sa agütsüdir, na koba mapang lemzüktir iba nungji nendaka temoatsü ngua shilem agitsü asoshi mepishia atar. Tenetbuba nung Mon Town Ao Baptist Arogo nung Mother School agidar, Mrs. Arnla Imsong Deacon, Mrs. Moala Longchar den teyariteper Mr. Abong, multitasking staff, aser driver Absalom oa lir, parnok ministry asoshi asenoki maneni sarasadem nung bilemteti. Tibuba nung, arogo inti mungdangi nungloktsüba ama interim pastor bena atatsü Deacon Board ajanga Reverend Wati Kichu, Associate Pastor nungloktsüogo. Arogobur ajaki pa wadang taküm aser kibong asoshi sarasadem nung nungi tayartsü mepishir ta tanü information ji ibaji alitsü. O arung, Kibuba dang asenoki tendi arung. Asen tekümtet lung dang asenoki tepela ola yokti arung. Tenüngsang agi asenoki pa tsüngdangi oti arung. Tenüngsang ken agi asenoki pa dangi tepela ola yokti arung. Kechiaser Kibubaji Tsüngrem tulu ka lir, aser tsüngremtem ajak madak chuba tulu ka lir. Pa ket nung alima tarokdak lir, tenem kolaktemjia pa meyong. Tzüyim pa meyong, kechiaser pai aji yanglu. Kechiaser pa ket agi ali takongji yanglu. O arung, asenoki külemdi aser apudakdi. Asen teyanglur Kibuba madang asenoki apudakdi. Kechiaser pa asen Tsüngrem, aser asenok pai mesüba purtem, aser pa meyong santem. Tenüngsang ken 95. Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Arogo tenzükertem aser Khrista nung külem amangba purtem, tamasa nenok ajak den Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü iba sentong nung atentsü asoshi amangba purtem kuinaka iba tekülem kilemboki aita lir, nenok ajak pela agizüker. Tsüngrem tenüng nung asenok külemi longjemer mapang tatsüka pa külemdang, asenok ajak tanela nung temoatsü angutsü sarasadema iba tekülem nung tendi ta ayongzüker. Tekülem aser tetushi choir-i kanga dang temoatsü nung agia arogo, nenok dang kanga dang pelar, aser Tsüngremi ano maneni nenok tali moajangma. Iba tekülem tenzüka asenok teloki külemi longjema ken ka tentsü, Osang Tajung ken züngdangba 2. Osang Tajung ken züngdangba 2, hymn number 2. Lapokra choir master ya anir asenok ajak külemi noktaker atentsü. Mepishir. Iba tekülem nung Tsüngrem lenisüba aser temoatsü mishizüka sarasademtsü asoshi, Mr. K. Olem Jamir, Advisor cum Treasurer, Youth Ministry, Tanken Fellowship, pa nem dang mapang agütsür. Sarasademdi. Temeshiba, ne taochi nung iba anogo nai onok nem moatsüogo, ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba, onok anogo terok ne tashi wadang balala nung jajadang, inyakdang, jembidang, ne taochi agi onok kümzükogo ya ne angati taochi ta meteta Oba onoki ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba onoki meteta aser memeteti aliwadang balala nung jajadang, na nem aibelemba tashi mai kar dang alira, Oba nai onok dang tai tonga mata taochi mishir. Kibuba tanep yangi ni nai meimba atianem kui nünga na külemtsü arua lir. Kibuba onok ajak pei pei khuret shisa pulu jenti bener arua lir. Na nungi taneptsüba aginer, na nungi onok khuret pongba akümner. Anungji Oba onoki ne tsüngdang mepishir, onoki, onok khuret ne tsüngdangi bener Oba na pongba akümdakjang, onok tanela nung aser shi nung nai onok taneptsüba agüjang mata taochi mishir. Kibuba, ozü lima drugs agi dang sünga lir nai metet. Iba drugs yanglutsü asoshi, Oba nai onok taküm shia nem, nüburtem shia nem, tangatetba taochi shisatsü aser khuret agüjang mata mepishir. Kibuba, ozü arogo nung, nai mezüja shimtetba, ne tenzükertem, ne toklang tenzükertem, aser department balala nung tenzükertem, aser nai meimba nüburtem ajak, Oba longjema alitsüsa na onok taochi agüjang mata onoki ne tenüng mepishir. Onok khuret jenti agi ne neta lir. Oba anungji iba khuret ya pongba akümtsü asoshi onoki ne tenüngi onok khuret benarur nai onok khuret pongbajang mata taochi maneni mishir. Kibuba Yisu, iba temeshi anogo nung, taba kübo aliba fellowship kui nünga nung, ne temeshi ki lapoker na külemdagi, Oba na külemertem ajak nem ne taochi talubusa maneni agüjang mata, onoki ne tenüng taochi mishir, na külemba nung, temoatsü angutsü nai onok taküm shia mulungjang lapokjang mata maneni sarasademer. Kibuba nai meimba ozü tangka nung aliba dang masü saka taba lanurtem ajunga asoshi onoki ne tenüng sarasademer. Item lanurtem yagi kenü ozü lima nung tejaleni anitsüsa, temelenshi benarutsüsa, aser ne arogo nung lenir ka kütettsüsa, na item lanurtem ajunga bendanga agiang mata, Kibuba ne nem nungloktsür. Talisa, item rongnung lenirtem shinosa nai mezüja shimteta lir, tenzükba wadang balala nung lir, Oba nai parnok ajak nem, ne taochi ne leniba aser parnok asoshi lenmang tajung moajang mata maneni sarasademtsür. Kibuba Yisu aser parnok ajunga jenjang tajung ngutettsü, aser na tenzükba nung, ochishia taküm tepiyong, ne kuli sürka kümtettsü item lanurtem na bendanga agiang mata maneni taochi mishir. Kibuba, tanü iba temeshi kidang na külemtsü onok kui nünga arua lir, shirnokisa shilem balala agidir Oba nai parnok taküm ajungkoda moajang. Parnoki kulia süba ajanga nüburtem ajak temoatsü angutsüsa, ne tanela temeshi nung parnok ania mata maneni sarasademer. Ne tenzüker shiba ne osang proktsüba lir, onok mena lir ajak temoatsü angutsüsa nai onok mulungjang lapokjang, aser iba sentep matem tashi, ne tanela temeshi aina agi bendanga agiang ta, onok asoshi temoatsü mishia tashi maiba ajak na nem bendanga aja sarasademer. Oba item ajunga nai mulungba madangsang. Amen. Asenoki tang mapang nung tershilem aser tenla bendenba ajanga Tsüngrem külemdi, aser iba ya aja yangtsü asoshi asen DABA Councillor Reverend Dr. N. Moa Imsong dang agütsür. Asenok den sarasademdi. Temeshi, temeshi, ajak madang temeshitiba Kibur taküm Tsüngrem. Nai onok temeshitet nung yanglu, aser iba lima meshiteta yanglu onok nem agütsü. Iba lima nung onoki asen züsena, züsenteta chiyungtsü asoshi onok nem mapa nungloktsü. Kibuba, ozü meimchir iba akümli nung liyonga aodang onok ajak nem nai mapa kaka moatsü. Iba nungi onoki meranga inyakba, asen züsena inyaktepba rongsen nai onok nem moatsüba, asen nai ashiba ama, ter shilem aser temeranger tenla, ne dangi bena arung ta shi nung, tanü yangi, nedak amangba purtem, ne senti azü agi alangzükba purtem, onok ajaki, ter shilem aser temeranger tenla, ne dangi tenüngsanga bener arutsü asoshi nem alidang, Yisu, nai item ajak meshitetjang. Item rongsentem tapensa kümdakjang. Item rongsentem yagi tanela sama aliba bener arutettsüsa inyaktettsü nai yariang. Shirnokisa tenlar, tenlatsü asoshi nem alir, parnok ajak kecha kibong taküm, parnok mapatem, noklang bena, mirjang bena azüka arujang ni ta iba temoatsü meshitsür. Item rongsentem ajak asoshi kanga pelar ni ta Tebu Tsüngrem Teacher Yisu Khrista aser Tanela Temeshi tenüng nung tenüngsang agüja sarasademer ajuda nem mulungdangsang. Amen. Asenok tenoki ken ka tena tadi. Ken züngdangba 125, hymn number 125. Asenok den maneni temeja ken ka choir ajanga benarutsü, anungji iba mapang asen choir nem lapoktsür. Mapang ajak nung asen choir-i ken den balala ajanga telok kanga dang temoatsü nung anir aruder, yamaji tanü iba tekülem meraketa aser teloktem temoatsü ngudakja ken tetezü tajung ajanga telok temoatsü ngudaktsü nung aser telok ayongzük nung asen choir dang kanga dang pelar. Tsüngremi ano maneni nenok taküm, nenok wadang aser sempet tali moajangma. Asenoki tang iba mapang nung Tsüngrem o dangi meyipdi, aser tanü asen o jembir Reverend Doctor N. Moa Imsong, Counsellor DABA alitsü, anungji asen o jembir nem tang mapang agütsür. Yangi temeim sentong lenir, ano maneni, Khrista nung külemi süsemba adianutem. Tanü yangi Tsüngrem o ka benarutsü asoshi maongka tulu angu nung sarasadema, temoatsü ngudir süng ta noktaker. Asenok deni sarasademdi. Temeshi Kibur taküm Tsüngrem, ni anir tanela nung matoksaba nisungtem dang tanü yangi tanela nung atoksa na tsüra onok na külemi arua lir hi. Anungji Kibuba Yisu Khrista, yangi tekülemertem ajak madak ne Tanela Temeshi arua agi süngjang, onok mulung sentsü nai lapokjang. Tanü ne o ajanga onok nem kechi angatetdaktsüner, ibaji züngzünga onoki angazüker aotsü asoshi nai onok moajang ni ta külemi longjemer temoatsü meshia Yisu tenüng nung sarasademer, aji oda ne mulung dang sang. Amen. Tanü asenok den benarunüba onükji Mati 5:3 nungji ajemdaker külen ni benaruner. Aser ibaji ni asenok den yamai züngdi. Tanela nung sensakertem. Original nungji yamaji angutsü. Saka anünga lirtem ta kar nung shia angutsü. Tsüra lirtem ta kar nung shia angutsü. Saka yangi ni yamai dang azünger. Tanela nung sensakertem temoatsüba, kechiaser kotak yimliji parnok meyong lir ta Yisui pa ministry tenzüktsü asoshi o ka asenok dang mulungdangtsü shiyokja angur. Iba nung ya ajemdaker külen, tanela nung tsürabaji, ayabaji, anünga alibaji koma la dang ajar ta asüba nungji asenoki shisadangtsü merangdari. Mati kaket Yisu nütsüng shiba iba kaket ya zülua yutsü. Ya nükjidong ka yur, asenok nem tangatetba ka agütsünüba agi zülua yutsüba lir aser ibaji mezüngbuba nükjidongji, Yisu Khrista alima arubaji nisungtem nem tepela agütsütsü asoshi aru. Kechiaser itentsü kinungi tenzüker, pila aor külen meimchirtem mulung shimakba agi sünger, temulung sentsü nung tepela maliba agi sünger, nüburtem aliba Tsüngremi ibaji meteta liasü. Anungji tepela agütsütsü asoshi pa iba alimai aru ta Mati kaket jagi asenok dang metetdaktsüner. Tanabubaji nisungtem nem angati tekümtet agütsütsü, aser liba lirur nung melenshitsütsü asoshi Yisu Khrista alimai aru. Kechiaser meimchirtem temenen agi sünger, liba lirur nung mazük, liba lirur jagi Tsüngrem mepeladaktsür. Liba lirur jagi külemi alirtem meimchir, meimchir na temulung yiruteper ta asübaji agi sünga liasü anungji ibaji melenshija angati tekümtet agütsütsü asoshi, Khristaji alimai arua ta sayutsü asoshi, iba Mati kaket ya asenok dang zülua yutsü. Tasembuba nung, asen mulung sentsü aser tekolak shisatsü ya, asen taküm nung, Christian ka taküm nung, tepela angutsü, tejashi angutsü, takok ngua inyaktettsü, tamakok ngua inyaktettsü, jabibaji asen mulungsentsü, asen kolok ya ta sayutsü asoshi, Yisu Khrista iba alima agi arua ta sayutsü asoshi iba Mati kaket ya asenok nem züla yutsü. Khristanemi alima den na liyonga aodang Khristan ka ama, jakla liru yimya yimkongji mesayutetba jagi sayutsü asoshi Khrista jaklaji, Khristan jaklaji alima dang sayutettsü asoshi Yisu Khrista alima arua ta sayutsü asoshi iba Mati kaket ya züla yutsü. Anungji asenoki Mati kaket azüngdang kechi nükjidong ibaji angateta iba laishiba ya azüngtsüji kanga tongtibang. Pungububa nung, Khristanemi alima yimya den meyokteper aor, meimchirtemi alima shisatsü nung taküm liba lirongbaji aor ta asüba jagi, iba kisüng jagi dangbo kotaki tutettsüsa, asenok meimchir jagi mamangtettsü melitettsü ta asüba agi, alima meimchir yimya den meyokteper tuba nung Khristantem yabo ta asüba iba shisatsüji agütsütsü asoshi, Yisu Khrista alima arua ta sayutsü iba Mati kaket ya asenok züla yutsü. Tanü Khristantem tia ya asenok meketa aliba lima ya, asenoki kodang reprangdangtir asenoki yamai angutsü. Mezüngbuba nung, asen lima Khristantem, Yisu Khrista dak rangloker alirtem, Yisu Khrista dak rangloker jajartem, ajema kümba asenoki angutsü. Asenoki angutsü. Anungji, asen Khristan aliba lima tiaji iba nungji lir, iba nungji aika merasa lini. Tanabuba nung, sayutsüngibaji Tsüngrem o nung tera yangdaktsütsü asoshi masü. Saka alima otsü den, politics den, lokti otsü den meyokteper, ibala otsütem sayuba agi kümaoba sayutsüngitem asenoki angutsü tanü alima nung. Tanü asen Khristan lima tiaji iba jagi odar. Tamangba purtem, Tsüngrem o nung tera yangdaktsütsübaji kanga tongtibang. Kechiaser iba Mati 5 ya mezüngdang 4 jagi kodang luagi reprangdangtir, Yisu Khrista atidangbaji Tsüngrem o agi dang mojing tatidangji kokteta Yisui sayua lir. Anungji Khristan purtem, arogo purtemji Tsüngrem o nung tera yanga mali tashi, tatidang nungji alangjen alangtsüji. Iba jagi, ibaji metetdaktsütsü asoshi Yisu Khrista alimai arua ta sayutsü iba Mati kaket ya asenok nem züla yutsü. Tasembubaji, arogo nung Tsüngrem külemba aser kenden mena yimya alima den meyokteper aoba asenoki angutsü. Aika nung timba ka. Anungji, Tsüngrem külemba yimyaji alima yimya ama masü. Tsüngrem ken atembaji alima yimya ama masü. Aser iba denji Khristan purtem jagi memeyokteptsüla, aser iba ama mesükba nemji asenok influence mesüdaktsütsü asoshi, Khrista alimai aru. Aser asen lima tiaji Khrista dang nungi mangazüki, asenoki iba amaji mezü pelanger aoba asen meketa angutsü akok. Pezübuba nung, Khristan lanurtem aika shiazü jangraba dak rangloker külen, jenjang sayutepba dak rangloker, kibong kümaobaji angutsü. Kunda ana nung lak teri indoktsü kecha mesasaba lanurtem adoka tokogo. Iba tiaji kunda ana nung tsürabur akümli tepiyong bendenba rongsen yangji inoka toktsütsü mesasaba lanurtem kimba nung, iba dakji rangloker otepba angudang, ya shitakba, Tsüngremi mulungba, Khristai mulungba kimbaji iba ya na ta sa bilemdanger ashiko. Tangar Khristantem jagi yamaji bilemdanger asü mebilemdanger, aiben yamaji sa bilemdanger. Asen alima tia, Khristan pur tiaji yangji oya angurji. Pungububa nung, Khristantem aika sen aser rongsen dak rangloker mapa ajak inyakba, aser ibaji Tsüngrem kümdaktsür liyonga aoba, iba tia nungji liyonga oa angur alimaji. Hao, tajunga aika lir ko. Saka item jagi alima raksaba asenoki angutsü. Terokbuba nung, Khristantem aikati parnoki anganüba onük dang, Tsüngrem tenzükertem, sanükertemji jembidaktsünüba, iba la ko arogotemji aika dang asenba kata asenoki angutsü. Kechiba ibaji jembidangdang parnoki anganer. Saka kodang tanela nung melenshitsüba südir, ibajibo temulung yiruruteper ta asüba arogotem, tamangba purtem asenba kata asenoki angutsü. Tenebuba nung, arogo nunger aikaji purapuji, sangrasangji nalok nari inyakba, iba nungji rangloker oa angutsü, alima den meyoktepaji ibaji ako. Haggai 1, 3 nungi 7ji kodang arbanadir, Tsüngremi Israel nunger dang iba ama mesükba benshia aliba putu nung, nenok lenmangtem bilemdangang ta Haggai ainker ajanga sangoktsüba asenoki angutsü. Anungji tanü asen maketa aliba lima arprangdang dang, Haggai ainkeri sangoktsüba oji, asen Naga nunger asoshia iba obaji tapet asüng ta sa kangkangbo temulungjang nungji bilemer. Iba ama inyakba nung Tsüngrem mepelar. Iba ama inyakba nung Tsüngrem temulung machir. Anungji asenok ajak nem ibaji angatetdaktsü asoshi Yisu Khrista alimai arubaji ibaji. Tsüngremi asenok yanglu. Anungji asenok takümbaji liyonga aodang, asenok taküm nung tepela koma asünung angutsü, teti tekümtetji kechi inyak nung angutsü ta asübaji pai meteta lir, tiyanglur jagi metet. Anungji ibaji metetdaktsütsü asoshi Khristaji alimai arua koji. Iba jagi Mati 5 ya, ajakji ni mazünger, saka aika dang zülua angutsü. Yimjung yanglur nungi tenzüker, temulung sentsü merüka lir nungi tenzüker, itemji asenok nem zülua yutsü di, mulungdangtsü asoshi. Mati 5:3ji, ano tanü bena ni yamai azünger. Yisui ashi, tanela nung sensakertem, anünga alirtem, ya süra alirtem temoatsüba, kechiaser kotak yimli parnok meyong lir. Kotak yimliji parnok meyong lir ta shiangtsü. Kechiba Khristantem jagi tanela nung ya süratsüla, kechiba Khristantem jagi ni tanela nung anünga lir ta shisatettsüla, kechiba Khristan purtem jagi ni tanela nung sensaker ja ta shisatettsüla. Reason ishika lir. Aser ibaji minute second shia Khristan pur jagibo ibaji asüngdangtsülaji. Pei sasa pei asüngdangtsü. Tanela nung sensaker ta bilemertemi, anünga lir ta bilemertemi, süra süta lirtemi, ya süta lirtemi, temenen ta asüba yimya shitakbaji reprangtettsü, achitettsü, metettsü aoker. Iba jagi mita aliba kidang. Aser ibaji Mati 7:15 nungji, sünü nung san teküp mira aruba reprangtettsüji kanga dang tasak. Anungji tanela nung süra idang, ni matoksa ta sürtemi dang, tanela nung ya lirtemi dang, ni anünga lir ta sür idang, iba temenenji reprangteter asü. Ultrasound ama yokbaji, CT scan ama yokbaji, asenok tamangba pur asoshi. Anungji iba shisatsüji, iba tangatetbaji, iba mission baji, asenok Khristan pur shia mulungjang nungji, shisatsü nungji amenoka lidaktsüner. Yisu jagi. Aser idangji dang asenoki ibaji junga reprangtettsü, idangji dang asenok temenen nungji malangtsü. Ibaji adi. Tsüngrem o nungji sendak loka ali nungdang, süraba nungji sendak loka ali nungdang, ya bilemba nungji sendak loka ali nungdang bushitsü. Aya dangbo chiyungtsü bushir ta asenok ya. Chi bushir arur to kidangi, iba amaji tanela nungji ayatsüla. Idangji dang asenoki temenenji reprangtettsü. Tanabuba nung, temenen kobai taküm kuli raksatsür, ibaji reprangteter. Tanela nung ayartem jagi, anünga alirtem jagi, ya alirtem jagi. Saka kodang ya mali lir, ni matoksa ta mebilemdir, Taküm kuli raksatsüsa arubaji, sankep jemiyir arutsüji, ibaji reprangtsüji, kangasa tasakaji. Aser meimchir aika, Khristanpur aika, iba nungji alangteper, alanger, alanger. Kotak yimli majangzüktepba, alima nunga taküm kuli raksar nung atenbaji, ibaji asütsüji, ibaji asütsü. Anungji iba nungjagi jembu alitsü asoshi, ana tanela nung ayatsüla. Matoksa ta anati ibaji shisatettsüla. Asembuba nung, temenen kobai jakla lir raksatsür, ibaji reprangteter. Tanela nung anünga lirtem jagi. Asenok meimchir, jakla liru, liba liru ya na? Ma ta temenen agi sünga liro. Aji shingaia, masa ta mesütettsü ibaji bo aji. Anungji, kodang ni tanela nung tsürajir idangji, ni kü jaklaji angur. Ni kü jakla liru yimem koji mi ta tar. Idangji dang reprangteter, mi ta matar banglam reprangteter kodi. Kechiaser, mi kartem jagi, pa mi kar sünung, pa mapa teinyaktsü ajunga jagi, süchir kolen arur, iba tangatetbaji dang mi ta ta zübai. Duty mapang nungji. Iba jagi parnoki reprangteter saka, common people tem yagi, tsükchir arubaji, odangbo arur masüji, na ama, ni ama mesükang arutsüji, mereprangteter aji. Vigilance tem yagi, parnoki ibaji meteta lir, zünga lir. Anungji, jajaba, jembiba, arakzüba, tenük amoshiba, tukong arakzüba ajak jagi parnoki reprangteter. Kechiaser parnok mapaji iba ya aser mi ta ta nungji, Khristanpur shirnoki ni tanela nung anünga lir, ni tsürar ta kodang bilemtetdir, aser ibaji temulungjang nung yudir, item jagi jakla liru raksaja, kotaki modaktsütsüba, kü dak nungi adoktsüba jakla tamajungtemji ni reprangteter aser ni melenshitettsü. Pei sasa pei reprangteta melenshiba ya sa tajungtiba. Meimchir dak tashi maikaji, tangari melenshitsüba yabo jashir kodi. Iba jadi. Pezübuba nung, temenen kobai shi tejangraba lenia anir, ibaji reprangtetdaktsür, tanela nung anünga lir ta bilemertem jagi. Shi tejangraba ya aika dok di. Iba jagi, Tenyar Pauli Galatia 5 nungji ashibaji ibaji danga, shi tejangrabatem item ya ta sür, jungka ya adoka lir ta sür, arasemba nungi tenzüker shiangutsü. Anungji itemji reprangteter ja. Kechiba, alima nungji iba shi tejangrabatemji aika dang lir, kodang shisa poloki nenetir, jungnerji, akinerji, adoknerji, iba khuretji pongtoknerji, takok ngunerji, iba nungji ranglokdang, tai menatsüsa, temenen menatsüsa, shi tejangraba ataloksa asoshi asemtepdang, Khristanpur aika kotak metongtettsüsa alangba angutsü. Anungji tanela nung tsür jagi dang iba lenmangbaji, ibabaji, shi tejangrabaji temenenji metettsü. Pungububa nung, temenen kobai taküm ka mulungzürep dang ya anir, ibaji reprangteter asü. Meimchirtem aikati temulungzürepba tia majurudang, idangjibo mereprangteter asü. Ibaji reprangtet asükla, aya metet asü asübo, yamai mesüla ni, yamai dang mesüla ni, iba dang mejembila ni, ilen tokang moi lila ni, iba mapang nung ni, iba mapang nung ni, iba telemtetba to, yamai makia sa asübo, ni ya tanü iba jenjang nung ya melila ni ta mulungzürepba tia ajurur alima nung aika dang lir. Aser ni amang nung, yangi karbo mensema ka litsü taoba mapang nung, aya, kü taküm nung iba mulungzürepbaji ajur nung aküm. Aser ibaji koba agi taküm mulungzürep dang ya anitsü ta asüba telemtetba shisatsü koba asen mulungsentsü nungi, asen chakla nungi adoker. Iba la to mi ta maliba jagi aji. Anungji, kodang asenoki tanela nung tsüradir ya bilemdir aser matoksa ta bilemdir, idangji asüng mulungzüreptsü aliba tiaji tanü ya angur, aser ibaji matalokdaktsü asoshi ni telemtetba tajung agiteter asü. Aji kangasa tongtibang adi. Aya, tanela nung dang ken anünga lir ta temulung sentsü nung mepiladaktsü. Tanela nung dang ken tsüra bilem nung, iba timtem nung jagi asenok kümzüktsübaji bilemdang ajok Christian purtem. Jangratemtsü ibaji masü no. Iba oji dang temulungjang nung züngka yu nung, iba kisüngji dang, lenmang pai ka nung ya asenok kümzüktsübaji reprangdang ajok. Tesüngmangtsü Yisui jembizüka yokba olung ya na, tesüngmangtsü ko. Onsara arukra, iba nungi sendakbaji tesüngmangtsü asenoki dang, iba olung ya dang temulungjang nung ajungka yu nung, ajak nung yaritsübaji yagi tenzükdaktsür. Tanü nungi tenzüker Christian purtem, ana taküm nung mulungzürep machirutsüba, tanü anati ibaji nükla nung angutsüla. Anasa maotsüba asoshi, jembutsü asoshi. Terokbuba nung, temenen kobai tesendaktep raksatsür, ibaji reprangteter asü. Tanela nung tsür jagi, ayar jagi. Ya aliba jagi, jembitsüba ta mejembidaktsür asü. Tsüra aliba doki, mebilemdangi jembitsü aliba ta mejembidaktsür asü. Ni tanela nung anünga lir ta shisatepa doki, teshinütsü ajak ashitsübaji, ai, ajak yabo meshili ta kinungtsü dang asüngua, sabur dang asüngua, atianu dang asüngua, metemertem dang asüngua, külem tenzükertem dang asüngua, ajakji tanela nung anünga lir ta asüba jagi, tebang nungji shisatsü nungji temulungjang nungji jakoni noktsür aja filter. Tesüngmangtsü taküm oji ibaji aji. Tanela nung ni anünga lir ta asü bilemtepa jagi, tesendaktep meraksatsü sanyak. Tenetbuba nung, temenen kobai mulu milen ya anir, iba lenmangji reprangtetdaktsür asü. Nisung tsüngdang shitak mesükba lenmang ka lir, tatem nung ibaji tasüba, abijemtsü shinter pezü terana. Mulu milen ya aliba lenmang ya na, tesadem, teprang nütsüka, tejaja nütsüka, tepela olura lir, attraction olura. Yangji jajartem jagi warm fuzzy ji odang agütsüteper. Yangji jajartemji sadem sadema dang jajar. Iba nungji tejembi nütsü aika lir, iba nungji temenakdangtsü aika lir. Iba nungji azüng meyak mali, iba lenmang nungji. Kechiaser mulu milen ya aoba lenmangji tesadem ta kaja. Asüba tesademba lenmangji tanela nung anünga lir ta asürem jagi ibaji reprangteter asü. Aser tatembangji koma tembanger yangi noktaka lidang yongi angur reprangtetdaktsür asübaji tanela nung ya tsüraba nüburtemi iba olungji dang ajungka yu nung, iba jagi ibaji reprangtettsü tashi agütsür asü. Tibuba nung, temenen kobai kotak yimli semang raksatsür ibaji reprangtetdaktsür asü. Mati 7:22 nung, Ai Kibuba, ni ne tenüng nung temenen tanela aridoktsü masü no? Ni ne tenüng nung sayadi mapa inyak masü no? Inyakogo jaji, kuli agütsür nung aji. Pai pa sasa justify asür nung aji. Ni ado yamaji masü no, yamaji masü no, haoja, sükoja. Saka, Kibubai kechi ashi, ni na memetet nung. Amangba purtem, amangli junga amangtsü di. Amangli junga amangtsü. Kotak tongtettsüsa amangtsü asenoki. Amangra bangla. Saka alima nungbo mapa tajung aika inyaktet. Sayadi inyakbo inyak. Tsüngrem tenzükba nungbo ait. Sunday school jibo küm 20 tenzüktsü. Choir nungjibo küm 12 amen. Evangelism nungjibo küm 30 tenzüktsü. Deacon nungjibo pezü bena inyak. Arogotsür ja yamaji inyak. Saka, ai Kibuba ni yamaji inyakogo ta, arogonura agütsüba certificate ajak ja leba bener aoyonga. Ai, ni mejangjar koda ta, oka shizüka yutsüra bangla, ibaji tatembang adi ya. Iba platform nungji. Anungji iba amaji meshidaktsüsa, iba ama oji anati mangashitsüsa, tanü akümli nung alidang Christian pur ajak jagi. Tanela nung tsüratsüla ni anünga lir ta shisatettsüla. Iba jagi dang, iba oji mangashitsüsa, hao, ni na meteta lir, ta sür kishi lapoktsütsüsa. Amangli anetiba maji amangtsü di ya. Tsüngremi Yisui shinüba oji ibaji ali. Asenok nem angatetdaktsünüba di. Tanabuba nung, tanela nung sensaker aser anünga lir ta metetba. Aser ya tsüraba ajanga item tajangzük ya angur. Tajangzük aika dang lir, aser item nungji mezüngbuba di. Aseni asen sasa asen tanela jenjang kechi nung alibaji tajungtiba meteter. Ni ya meshidak lir. Ayong kümbang yaodang, ayong kümbang nung takar kodang lisem nung ajemdaktir, ait, yabo tzü meshidak ya arur, anenzüka oja ya, pet, ta iba tzü kümbangji toktsür aor, kechiba. Yamaji aware sa malir bangla, aneta tena okzüka bener aotsü, tzüjen jagi. Anungji, tanela nung tsüra anünga aliba tajangzük kechi, anüji anü sasa tanelaji, asa dang teta, ni ya kong lir ta asübaji angateter asü. Ibaji meteter. Iba temoatsüji. Tanabuba nung, asen taküm asen liba liru tasen küma liyonga aotsüba lenmang nguteter asü. Koba lenmang nung jajatsü, koba lenmang nung majajatsü, ibaji junga reprangteter asü. Asenok shishia aodang, alu tejang ka alitsü asünga, meyipshir repranga lir ya, kechi ana alidang. Taküm rangpen Yisu Khrista alangzükba taküm ka ya. Akümli nung lir samatsüsa. Wa. Meprangshia onübo majunga do. Pingana ka alitsü asünga jungjunga meyipshir repranga lir ya. Kinungbur karbo kanga arja angashi oni. Kinungtsü koda mazüngsür, pingana kechi ana lia bener ongda sünung, tsümar agütsüba dang lia bener aor table nungji tokzük nung, pinganaji ata kechi ka tashi aliba. Kechi ana ali nung ata kechi ka shi tashi aja, joka aja. Cha, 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 kümer na. Ibaji asünga arzü nung, taküm rangben ka ya sama nung koda asüja ta bilemer na ya. Bilemdang ajo. Kanga senti ako. Anungji, ibaji meteter asü. Iba temoatsüji ano tiangutsü. Tasembuba nung, tukong merangba, asükümba, aser olula bilemba jakla dak, asen dak malitsü asenok nem angatetdaktsür asü. Ibaji malitsü asenok angatetdaktsür asü. Oi, kü dak ya iba lir na? Kü dak ya iba asükümba ya lir na? Ni ya olula bilemer na ta. Ibaji metetdaktsürji to, kodang metetdir azüoker sangdo, iba temoatsüji asenoki angutsü. Pezübuba nung, tanela nung teti, mi talitsü shisatsü angur. Meimchir ya shisatsü agi alir kodi. Meimchir ya shisatsü agi alir. Shisatsü agi anünga alirtemi tajung meyaktettsü. Shisatsü nung takar asürtemi mapa tajung meyaktettsü. Iba jagi Solomon ya shisatsü ang meshi asüng ya. Tsüngrem dang meshibaji. Anungji shisatsü. Koba agi tangar mitsüba masü saka asen ya asen sasa mitsü. Iba shisatsüji olua kümdaktsür asü. Tanela nung anünga lir ta asüba bilemba temoatsü jagi. Pungububa nung, tanela chiyungtsü, bushitsü, bilemtetdaktsür asü. Yadaktsür, yadaktsür. Tanela nungji yadaktsür. Ayadangjibo bushitsüba sangdo. Mayadangji mabushir koya. Anungji iba temoatsüji, ano tiangutsüji. Mati 5:48 nungji kodang banadir, yamai ashi. Ana abensa akümtsü asoshi tanela nung tsüratsüla. Idangji dang, anati tanela süngjangji bushitettsü. Metsüra tashi mabushi tashi anati mabushitettsü. Aser tanela süngjangji Khristanpur shiadak alitsübaji tesüngmazü tongtibang. Anati ana matoksa ta mebilemtet tashi, ana atoksa akümtsübaji asaktsüji. Benarua menemtsütsüji. Anati ana sasa ana matoksa ta bilemtettsüla. Ana senden shibaji. Sentepki telung nung danga senden shirbo. Kodang yangaji tembangdir. Ana senden shibaji. Ana amenba menden nungji dang kodang yutsür ayazüka aodir. Anati angashiba Tsüngrem oji. Iba tenla kidang dang yang yutsür külen ana odir. Tanela süngjang, tangar ya sendak mangutsüdi, iba gate ya jangdang külemi. Kari atemok den külemi mangutsü. Külem senshirtem jagi, iba süngjangji. Kechiba, tenla kidang tanga atataka yutsü asüngdang. Temoatsübo kanga anguogo. Iba anogo nungji. Saka ngur iba temoatsüji madoker tenla kidang atataka yutsü asüngdang tamangba pur aikati. Tanü yang yarua aliba purtem, tanübo yang atataka yutsür maojago asenok. Ni aja ayongzükner. Atataka yutsür maojago. Ana kong litir iba süngjangji tangar ya angutsüla. Alima nungji. Ana sarasadembaji, sentep kidang dang sarasadem. Ibaji sürabangla. Ibajibo Pharisi nungbai sarasadembaji ang mesüktsüji. Ibajibo. Anungji ana tamanger sarasadembaji Pharisi nungi, Pharisi nungbai sarasadembaji memesüktsüsa. Ana sarasademtsüla, yang nungi sarasadem aobaji pei ki madong tashi kong yutir iba ajunga nungji anati, iba tenla kidang sarasademba ama sarasademtsüla asenok jagi. Tsüngrem tenüngsang ken atembaji. Südi piarur dang dang tenrabangla, anitet 15 nungi Israel nungertemi temerem tzüyim sadanger yangaji jajakur külen atenba ken ama dang akümtsü ana kenji. Iba ken tema den külemi ano tsüraji to Mosa dak lungwa yonti ta arsasüng. Iba ken mesükbaji asütsü. Anitet 15ji mamadoktsü asenoki. Tsüngrem o angabaji, sentep kidang dang temoatsü anguba sürabang. Asen arogo, asen kibong, asen office, asen yimten, asen arogo. Asen lokti nung Yisu Khristaji tangari asenok dak mangutsü. Tsüngrem o angabaji, tenla ki atena benra ozüla anati. Tanü asen lima reprangdangra, Khristan ka jakla bener senzür ajema angutsü. Khristan aika ulu lua bilemba, konang nüngsang bushiba agi meseper senzü angutsü. Ya i mesepba ya iya agi dang meseper masü kodi. Iba ya agi meseper. Aika iba ya angutsü. Khristan aika position akinaba, menden raktepba, tashi sayutepba jakla agi bener senzütepa angutsü. Mati 20:20 nungi 21ji konar bang nangdir. Tesüngmazü tetsü tajung ka. Shibaibo, tetsü shibaibo pei chir, nor jenjang tajung nung meyutsü nü jaka. Tetsü shibaibo pei chir, nor asoshi mebilem jaka. Jabaso ana anir Yisu Khrista dang yaruba angutsü. Aya, Kibuba, hangkudo. Kodang nü yimli arudir ozü chir na yaka, tachiji ka, tepilenda medakshangjo. Mapa tajung masü no. Alima nungji to yamaji angur asüng, yamaji arur asüng. Iba jagi sünger, iba shisatsüji bener, jaklaji bener, aika liyonga oya angutsü asüng. Anati ni tanela nung ananga lir, ta mabilemtet tashi. Tsüngrem temeim angatettsü asaktsü, aser taküm nung tekümtet anguba mejangjatsü anati, mejangjatsü. Aser tanü Khristanpur aika pei tekümtet akaba mejangjaba lir nung koda. Anata tanü yangi mena lirtem, ni tekümtet aka sümaka, ta jangja rongnung tena sümata. Pei temenen bushidi, aser nangzükdi. Nüksüma mangyimdi, aser pei tanela jenjang bushishidi. Tanela nung yadi, tanela nung tsüradi, tanela nung yaiti. Aser Yisu Khristaji kü taküm nung kibur aser kümtetdakba ta agizükdi. Asenok ajak ken mokremdi. Temeim atianutem, na tanela nung tanaben asü asü masü ama nai bilemer. Na tanela nung anünga aliba na shisateter asü meshisateter. Na ya tanela nung tsürar asü metsürar. Metsüra tashi, tanü shiyonga aoba temoatsütemji ana meyong makümtsü. Tanela nung ni anünga lir ta ya metsüra tashi, sensaka maküm tashi, sensaker tam mangatet tashi, kotak yimliji ana meyong masü. Arung, iba Tsüngrem o ya, ana mulungjang nung inoker tanü iba temeshi akümok nungi biladi. Temeim Kibuba Yisu Khrista, na alimai aruba nükjidong onok nem angatetdaktsü nung pelar. Ojang ka dang saka, nai onok mulungjang nung ajungoka yutsü nung pelar. Ibaji tanela nung tsüratsü, tanela nung ayatsü. Mapangshia, ni tanela nung anünga lir ta shisatettsü. Tanü yangi sentepa aliba pur ajak mulungjang nung iba ya mamadoktsü. Nai temoatsü balaka agüjang ni, tanü koba onok temoatsü angur. Iba ya, iba temeshi tenla kidang yur maotsü, onok ajak mulungjang nung züngzünga angatetdakjangma. Yisu tenüng nung tenüngsang aji sarasademer, aji den mulung dang sang. Amen. Tsüngremi maneni moajang. Tsüngrem o tarok ajanga telok ayongzük nung asen o jembir dang kanga dang pelar, Tsüngremi ano maneni ne wadang aser taküm tali moajangma. Asenok telok ajaki ano maneni shilem agia, sentong tatem leni aru nung, ken ka tentsü, ken züngdangba, osang tajung ken züngdangba, 330. Hymn number 330, Kümzükba Indang Shiang. Lapokra asenok ajak külemi noktaker atentsü. Ajak amentsü mepishir. Shilem nungi noktsüba ama, shilem agirtem ajaki tajungtiba agi, shilem agiba ajanga, telok temoatsü ngudaktsü nung aser tenüng, Tsüngrem tenüng asang nung, ajak dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Tekülem tembang aru nung asenok telok ajaki shilem agia, telok sarasadem agitsü. Tetenzük nungi tatem tashi Tsüngremi iba tekülem kanga dang takok aser temoatsü nung len ania aruba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agüja asenok ajaki külemi sarasademtsü aser iba sarasadem tembanga, asen o jembir dang tembangtsü asoshi asüngdanga ajar. Asenok ajaki külemi sarasademdi. Kibuba Yisu Khrista, ne senti azü agi alangzükba purtem tashi maidang sünga lirgo. Matoksaba kidang sünga lirgo, onok ajak tanü ne o angashir. Onok mulungjang ani mesüngzükteti. Onoki onok sasa lepalogi reprangdanga, pei mulungjang tarok nungi onok matoksa meperiba benarur nai agizükang. Kibuba, onok tanela nung tsürako. Ozü taba arogo purtem tanela nung tsüra lirko, yasüta lumisüta lirko. Kibuba, nai ne o onok taküm meküploktsü nung pelar ni tanü Kibuba. Iba Tsüngrem o nung onok baptijang. Iba Tsüngrem o nung onok tashi ichijang. Iba Tsüngrem o agi onok temulungjang süngjang. Kong jajadir, kong lidir, iba ajunga nung tsüngsüng atemer ama, onok narong nung, onok mulungjang nung, iba tanela nung anünga lir ta asüba, ya ayatsü, tsüratsü, shisatetdaktsü nung pelar ni. Tanaben yagi na külemi maru tashi, iba tsüngsüng onok narong nung, onok mulungjang nung temdakjangma. Yisu nem tenüngsang agüja, onoki iba sentep tembanger aji den mulungdang sang. Amen. Tetaba Kibur Khrista, aser Tebu